Ɛ mal ɛn ci bɛ rɛy wec ca go̱r ca nhɔk ɛ nɛy ti ŋuan. Ɛn ina cop ni gɔl lar jɛ wä nɛn, dee ka kɔn näk thurbilɔ. Kɔn meri nɛy dɔɔr cäŋ thurbil ɣal kɛɛl kanɛ mi näk. Mi cäŋ ŋa̱c gaŋ kɛ ɣal cä na jiök ɣal ca gaŋ kɛ jäl. Kɛ ɣal ti ku ko̱r tɛɛr kui̱diɛn thil duɔ̱ɔ̱m di kɛ näk kɛ jɛ. Bɛr bɔ jɛn nɛy ni kɛ ji̱diɛn mëëdan ci nɛy kɛ dee näk. Kɛ thilɛ kɛ ŋu kɛn i̱ di kun nɛy ko̱r tɛɛr kui̱diɛn kɛ bikɛ cieŋ lɔr. Kɛ gan mandiɛn ni Nuäär. Ɛn tämɛ ɛn bath ɣöö ba näk kä Gambɛl ca pay tok pan kɛ jɛ. Bath ɣöö ba näk kä Gambɛl ca tok ni wal. Ŋun nɛy kɔn dhol tiani. Mɛni mi ti nɛy duel gɔrkä cu mɛni mi cakɛ thuɔk gɔ̱a̱rɛ cakɛ wä lɛn kumä. Banɛ ya näk kä Gambɛl mi kuɛnɛ kɛ ŋuan kɛ lo̱ŋ. But bɛ go̱r bɛ kɛ lar yɛ kɛn math ni te ŋa̱cɛ kiɛ thurbil ŋa̱cɛ dee ca näk. Ɛn mi dan ɛn dhol mi tɔt mi gɔ̱a̱rä kä larɛ. Ca thurbil mi jiɛn kä larɛ. Ca kɔn näk, I remember ŋa̱cɛ jɛ. Thurbil mɔ jäl gua̱l len kɛ jɛ. Len nyɔc pal. Dunɛ kan, ɛ jɛn thurbil mi nak ɛ cɔc ciek in cɔal ɛ Rugɔndan ti kɔ hotel kä larɛ. Jɛn thurbil in nak jɛ thi̱n. Nak jɛ ni kɛ jɛn Abuɔl in dan. La nya Abuɔl. Cuŋ gua̱l len mɔ kɛn ɛ ca ama, wut cɔal ama ma cɔɔr Rugɔ ca näk. Cɛ tɛth jɔ nyɔc. Ko jɛn ram mi di̱i̱t di̱i̱t puɔ̱nydɛ. Kanɛ lɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ti ran pinydɛ. Cu nɛy ti ŋuan cukɛ li̱w thi̱n, buny kɛnɛ Nuäärä. Ɛ nyɔk thurbil i̱ cɔal i̱ Salam Bas. Ɛ tok ni ben bi raar kä Ethiopia. La jadid jɛ modern car pay ben, bas pay ben. Mi la cup kɛ cäŋ kɛl. Tuɔk yɛn näk kä Gambɛl. Ɛ kɛn the same group. Te näk thurbil ti walɛ kɛn i̱ la thurbil a näk kä Gambɛl. Cu kɛn ɛ näk Salam Bas mɛn mɛ cɛ dɔŋ ɔn tämɛ kɛn ɛ nyɔk loc kä Gambɛl. Cua Nuäärä kɛn bunyni ti jiɛt cua kɛ näk. Cu kɛn ram cɛ jiök ɣöö nɛ cɛ bi li̱w. Ɛ nyɔk mëëdan kɛ 2003 mi luɔ̱n ni, 1996 kɛ kuën Ethiopia. Ca bath mi ti ji̱dɛ kɛ ni ti jiɛn ŋuan wut dhieec ti refugee ti jiɛn piny do. Ca kɛ näk kɛn diaal ka bo̱o̱k mɛ gat ti tiani. Näk kɛ kɛ ni ti tini. Ca bath nyɔk näk bath mi jiɛn kä Majang zone. Jälɛ kɛ student ni ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k jiɛn i̱ ti wä muɔt bäŋ kuäärkä. Ca student ni da̱ŋ wäl bädäk, student ni tɔ̱ gɔ̱r kɛn kɛ student ni college kä Gambela college in dan, Tena Science College. Cuakɛ bi näk ɛn kä jɛn kam, min ca cɔl, ŋa̱t in tämɛ. Kam Bonga kɛnɛ Gambel. Cuakɛ näk thi̱n dholi duël gɔ̱rä ti buny da̱ŋ wäl bädäk kɛn diaal cuakɛ näk, including gat ciek da̱ŋ rɛw. Gat ciek da̱ŋ rɛw ɔ tɔ̱ jɛ ruɔ̱n dee graduate kɛ. Liɛŋ mandiɛn ko̱n ɛ nɛ cikɛ li̱w. Cu puɔ̱nydɛ cu li̱w mandit. Ka dat tak. Ɛn ɛ tɔ̱ kɛn diaal cuakɛ col ɛ kumɛ wä muɔt. Ɛn ɣöö ba thurbil UN näk kä Ethiopia history tuɔɔk yɛ kä Gambel mi nak ɛ Biniam. Ɛ kɛn the same people näk thurbil Biniam tɔ. Cuk thurbil UN näk, cuk kuäär UN mi di̱t cuk kɛn ɛ näk. Mi ku ko̱r ɛ dan ɛ kual ɛ näk, bär mi kuɔl ɛ tok. Ɛ kɛn the same people ci rɔ̱diɛn nyɔk tini. Ɛ nyɔk cikɛ thurbil mi jiɛn kä Gambel wä kä, mi wä kä Wanthɔa. Cu kɛn ɛ näk, cu kɛn ɛ waŋ rɛy, cu näk kɛn a waŋ ji̱ bɛ̈th kɛ. Ɛn thurbil tɔ̱ kɛn diaal a ka nak kä lɛ kä mun Anyuath zone ni ciaŋ. Jɛ la ka nak kä thi̱n ɔ. Kä thilɛ bar mi ca mi näk, even by mistake. Kɔ mi kɛn i̱ ti go̱r ɔ pek kɛn kɛ thurbil mi näk kɛn ɛ. Ci ɣöö nɛnɛ go̱r kɛn tha̱a̱ŋ do̱ri, päl kɛn do̱r kɛl. Ɛ cäŋ bar dee kɛn la näk kɛ cäŋ kɛl. Accidental. Kä thilɛ bar mi ca mi näk, la nɛy tɔ̱ tekɛ communication ni kɛ nak kä kumä. Cu mɛn ni jal jɛl kɛ jɛ mɛ wä thurbil di ŋäc kɛn. Kɛn ŋäc wä thurbil mɔ te ni do̱r mɛ thi̱n nɛn kä ruaadɛ bi kɛn yu attack. Ɛn thurbil diaal tɔ̱ nak kä rɛy muɔ̱n bär. Kɛn diaal. Mɛni thurbil nak pan kɛ jɛ. Ɛmɛn ni nɛy. Ɛn thurbil tɔ̱ time di̱i̱t mɔ, starting from 1991 kɛ kuën, European calendar. Ni kɛ mëë pay Derg pɛn ɛ jɛn lia̱a̱ tekä Gambɛl. Kä jɛn group kɛl ɛmɔ kärɔadɛ näk nan ni ciaŋ. Group ŋäc kɔn diaal ɛ. Group mɔ ja thi̱n mɛn in tämɛ. Ci Gambɛl jɛ thil ciaŋ cuɔp kɛ kui̱ group kɛn ɛmɔ. Kɛ whenever mi ci security problem tuɔɔk bɛ jɛ den cɔal ɣän ɛnɛ dee ciaŋ cuɔp no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛ jɛn ba pɛy ni kɛ nyiŋ security mɔ. Cäŋ ni tämɛ.